Maayong udto sa tanan. Kay bawo mo di ami sa probinsya karon sa Biliran province kung diin minataw dinhing probinsya na di asa ko sa puno ng mangga kay gikan man ko karon sa Tigom kay Domingo man ron. Gapahayahay la usa kay bawo mo pag di agali ko sa probinsya kay numdum ko nung batan-on pa ko ba nga bata pa mi magaduwa-duwa mi magagarab mi dinha sa mga basak nya kay numdum ko sa mga ginikanan nya wala naman ang ako mga ginikanan karon ba usahay ahora na silang handumon katong gagmay pa mi garab mi manabmit mananom nya mga ligo pud mis dagat lisod jud di ay ning wa na tay mga ginikanan no kay numdum ko sa ila gaw nahuna ko tung una ba nga damo mi kaayog trabahon basta ni amis bukid pero unsaon taman nga pobre ka istanan nga dinhi man jud mi sa probinsya nagdako mo na nga igo na lamis paghandom sa ila pero nindot nga ni kay presko kay sta naghangin kada summer magbakasyon mi mga higala palihog og subscribe bi og salamat kayo og mag-amping ta kanunay.